Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli hoiyóre. Yar baade Maungdaw Daily News media ttú ekkán hóbor publish goijjé. Gaunzi hoó de headline or maze leikké de, 13 bosór fán bon gorí raikké de Maungdawr de asé cóoror bor mosóit yíanoré aijja kúli diyé. En hoiyóre gaunzi hoó de headline or maze leikké. Maungdaw Daily News tarík óiye de September or 12 tarík, 2025, aijjar tarík eriya. Arakanor Maungdaw cóoror uore asé de 200 bosór agor, 200 bosór agor ekkán tariki ekkán mosóit, buijjó né, ekkán cóoror ekkán 200 bosór agor tariki ekkán bor mosóit, ziyánore 2012-r Junor 8 taríkor maze ziyán Arakanor maze de asé koumi fosad óil, koumi fosad ói baade híyanore de asé nuwaz foitto no de, militari hókumot asé, híyanore de asé bon gorí felaiyé, bon gorí baade 13 bosór fán híyanore bon raikkíl. 13 bosór baade de asé aijja September or 12 taríkor din Mog bagi e party hoó de ítara mosóit híyanore kúli diyé hoiyóre uggúa cóorot táke de uggúa cériye e midiyare interview gorí hoiyé en hoór. Yar nice tuli leikké de Maungdaw cóoror 2 nombor yekkuwar maze asé de bor mosóit ziyánor nam de asé Munciro bor mosóit hoó Rohingya zubanot. Yíanore, yían de asé Rohingyar ekkán beci furana tariki, mane ekkán, mane historically ekkán de asé Rohingyar de asé yían mosóit. Mosóit yían de asé Rohingyar ekkán yankimo thún zangor bútottu Rohingyar de asé tariki zinis. Yían de asé Rohingyar ekkán holizar tukura hoileyó sóiyi ekkán Rohingyar ekkán holizar tukura. En hoiyóre leikké, yían nice tuli leikké de 2012-r maze Tamada Hong Tensing e de asé, yíanore de asé bon gorí felail. Bon gorí felai baade de asé mosóit yíanore 2024-or maze zaiyóre de asé ar motto militari hókumot de asé yíanore de asé kúli dil. Buijjó né? Buijjó né? 2024-or maze mosóit yíanore de asé kúli dil. Tóile yíanore arbar de asé Mog bagi e party ye de asé Maungdawre kobza goríbar somot de asé yían arbar de asé bon gorí felaiyé. Buzón né? Mog bagi ye yían Maungdawre kobza goríbar somot Mog bagi arbar bon gorí felaiyé. Tóile 2024 December or 8 taríkor din Mog bagi ókkole de asé Maungdawre furafuri kobza gorí baade Maungdawr cóheri ókkolore, manúic ókkolore de asé baár mikká niil goi diwa, Maungdaw kobza goríbar somot niinore baár mikká niil goi, ítarar de asé Maungdaw cóoror maze arbar aibólla buli, golibólla buli de asé ejazot diyé, ejazot dileyó mosóit de asé kúli no de, mosóitor maze nuwaz foitto no de en hoór. Mosóitor maze nuwaz foitto no diyóre Mog bagi ókkole de asé mosóitor maze de asé gáñthi diyé. Mosóit de kúli no de Mog bagiye, no di baade aró ere ki goijjé, mosóitor maze Mog bagi ókkole gáñthi diyé. Gáñthi di baade asé mosóitor bútore de asé ítara ere ítarar mone hoó de héndilla de asé ottiyacár ókkol goijjé mosóitore, en hoiyóre, ó cóheri ibáye hoiyé, ibáye midiyar maze hoiyé en hoó de. Yían nice tuli leikké de Mog bagi e party ye Maungdaw cóorore furafuri kobza gorí baade Maungdaw cóoror manúic ziín cóororttú baáre gilgói ítarar de asé wafes de asé golibólla buli ejazot diyé. Yar baade Mogor de asé thóuror kiyang ókkol de asé, ar de asé Pellimani mosóit ókkol íinore de asé kúli diyé, kúli dileyó e bor mosóit yían de asé, Rohingyar ziyán de asé, jan foran de asé, Munciro bor mosóit, yíanore hoó de kúli no de Mog bagi. Kúli no dibar fúañti fúañti Mog bagi ókkole de asé, mosóitor bútore de asé, ítara gáñthi dóriye, mosóitore de asé, zendilla mone hoó endilla ottiyacár ókkol goijjé. Baade de asé, mosóitor de asé, ítara de asé, mane, militari, ya, Mog bagi kobza gorónor zoriya, héçe de asé, kúli no donor zoriya, Rohingya ókkole yíanore saf sutura gorí no fare, mosóit de asé hosara ói giyé goi, dahottu de asé báñgi suri giyé goi, aró héçe de asé gas bas ókkol fúçi de asé yían zongol boni giyé goi, mosóit yían de asé, mane, hosara ói gorí felaiyé e Mog bagi ókkole. Buijjó né? Toi zendilla óibo ók, yían de asé, Borma hókumote de asé, KATC de asé yíanore hon gorí gorí aiccé, yíanre aijja cúkkurbar din Mog bagi ókkole de asé mosóit yíanoré kúli diyé en hoódde. En hoór, yar baade e cóoror de asé Rohingya ókkol, ítara de asé, Rohingya ókkol de asé mosóitor bútore aijja de asé góliyóre ítara de asé saádde éçe de asé mosóitor bútore de asé kessú báñgi suri zori giyé goi. Ar de asé héçe Mog bagi ókkole de asé mosóitor memboror uore éçe de asé zuta ókkol raikké, ítara mone zendilla hoó endilla goijjé deri. Éçe mosóitore beca beci hósara gorí felaiyé. Yar baade dahottú de asé zori zori giyé goi, báñgi zori giyé goi, kiyólla éçe yíanor hefazot gorí no fare. Eto bosór fán, 13 bosór hodin hom né. Te yar baade de asé yíanor maze de asé beci hósara gorí felaiyé, Mog bagi ókkole de asé ítarar mone hoó de endilla de asé yíanore de asé ottiyacár goijjé. En hoiyóre hóboror torfóttu leikké en hoódde riya. Te nisottú aró lamba gorí leikké mor báiyain. Te Mog bagi ókkole hoóde Rohingya ókkolor de asé mosóit yíanor maze hoóde, mosóit yían de asé Rohingya ókkolor de asé ekkán tammai ui, ekkán de asé mani historically ekkán de asé ítara añára Rohingya ókkolor de asé ekkán bad dinna mosóit yían. Yíanoré de asé ítara bon gorí rakí baade, bon gorí rakíl de Rohingya ókkolor de asé ekkán historically ekkán mosóitor de asé bon gorí rakíl de Mog bagi ar de ULA party íne. Buijjó né? Te ítara de asé ehón kúli diyé aijja hoódde riya. Te nisottú aró beci lamba leikké, detail añí lamba no zair. Te iín kúli diyé de ekkán motolob asé, yíano éçe midiyar torfóttu leikké. Te ehón de asé ítara Mog bagi ókkole Rohingya ókkolor support olla buliyóre, duniyar support olla buliyóre, ítara Mog bagi ókkole de asé Arkanor maze cánti aníbolla buli, ar Rohingyar support olla buli, duniyar support olla buli de asé yían kúli diyé de, en hoódde wa. Toi aró de asé uggwá Rohingyar murubbi hoódde hondilla, Mog bagi ókkole mosóit kúli dilé yó, ítara de asé Mog bagi ókkole Rohingyar de asé support saádde, mani Arkanor maze ítara mani saádde yían goríbolla saádde, háleke edda hottú Rohingyar de asé duk diya, Rohingyar fara fura diya, Rohingyar de asé ottiyacár gora, bon gorí loi za, Rohingyar de asé hára mara, duk diya hín de asé aijjó bon no goré. Ek farattú ar farat zaito no de Rohingya ókkolore, Rohingya ókkolore de asé bon gorí raikké, iíno hoóde kúli diya foittó, iíno kúli no de aijjó. Hotá buzón né? Ezon ibá Rohingyar murubbi ókkole hoódde. Tóile iín de asé kúli gora foittó, iín aijjó Mog bagi hín aijjó gorí no de. Te ítara duniyar support olla buli, Rohingyar support olla buli, ítara ham iín gorí dedde, en hoódde wa, hotá buijjó né? Tóile aró Rohingyar murubbi ibá hoódde hondilla, hás gorí de asé, Arkanor maze cántilla buliyóre, Arkanor torokkilla buliyóre de asé, iín de asé, mani iín gorédde, murubbi ibá hoódde. Te Arkanor maze de asé, dusara motto, mani dusara luwamiya dong eriya. Mani ek nombor maze de Mog ókkol majority. Te Rohingya óilde dusara majority. Te Arkanor maze Mog ókkol ek nombor majority, ar uggwá koum de asé Rohingya hoóde, ibá hoóde dui nombor majority. Zibá ami Rohingya Musolman. Te itarare de asé, itara moksod rakiyóre, Musolman de tolla moksod rakiyóre de asé, Mog, Buddhist koum ine Rohingyare de asé duk der, Rohingyare de asé giya gorer, zulum gorer, ar Rohingyar de asé ziyán mane hók asé, yíanore de asé Rohingya ókkole bana sirif hók magedde no. Rohingya ókkole bana sirif hók magedde no, Rohingyar de asé zeddún tammai attu atta loiyóre de asé Rohingyar hók ókkol asé, iíno Rohingyare diya foittó. Buijjó né? Iíno Rohingyare diya foittó. Rohingya yó de asé uggwá dui nomboror majority Arkanor maze. Rohingyare de asé bana sirif mosóit kúli dile no óibo. Hé, Rohingyar din de asé, ukke ukke aza bon gorí félaiye, Rohingyar de asé din duk der, ar Rohingya e bana sirif de asé Rohingya hoiyóre hók yían magedde no. Rohingyar de asé zedún hók ókkol asé, Rohingyar hók ziyán hári loi félaiye, yíano Rohingya ókkolore wafes diya foittó en hoiyóre, ó Rohingyar de asé uggwá activist, Rohingyar ziyán mamala loiyóre zeta bar muluk maze dura duri gorer, uggwá activist e Daily News or maze yían hoiyé en hoódde. Tóile eçé kula hale hotá óilde mor báiyain, Mog bagi ókkole aijja cúkkurbar jumar din Mongdor cóorot de asé ziyán Muncir Obor mosjid asé, beci din, beci bosór, 13 bosór man bon gorí rakkíle military hókumotor zomanat óite, yíanore de asé military 2024 or maze ebbar kúli dil bóle, Yar baade Mog bagiye de asé, ar motto Maundore kobza gorí somot de asé, Mog bagiye abba bon gorí felail. Bon gorí baade de asé, cóoror manúicoré de asé, baár mikká nelai loi gil goi. Toi Maundore furafuri Mog bagiye kobza gorí baade de asé, ar motto cóoror, Maundor cóoror manúic Maundor maze gólibolla ejazot di baade de asé, kiyang ókkol kúli diye, mosjid yián kúli no de. Hei, hei, mosjidor maze kúli no de, de no de, Mog bagi ókkole de asé, aró gañthi diye. Gañthi di ítarattú mone hoó de héndilla ottiyacár ókkol goijjé mosjid yiánoré. Boro mosjidoré buijjó né, Monjiró boro mosjid yiánoré. Te eçe de asé ítara memboror maze zuta kúli diyé, ítara de asé eçe mone hoó de héndilla ottiyacár goijjé deri. Tóile eçe Mog bagiye gañthi di hísabe de asé Rohingya ókkolore gólite no der, mosjid no der hísabe yián eçe hefazot gorí táibo né, no accíl. Tóile hefazot gorí no fare hísabe gas bas furi giyé goi, mosjidttu de asé báñgi suri giyé goi, dhahottú endilla endilla ói giyé goi mosjid yián en hoó de. Te ehón de asé Mog bagi aijja cúkkurbare zendilla óibo, yián de cúkkurbare kúli diye arbar, kúli diye de hañsá moksod loire kúli diye en hoó de ba. Rohingyar support olla buli ere halotor uore zetná maze Mog bagi ókkolor uore pressure ókkol foijje, de asé dehór onora Mog bagi Rohingyare genocide goijje, dusra motto en hoire de asé ICC court ot, ICC court ot, Argentina court or maze zetná maze case goijje, case gorí fela de asé, mane awaz diye, Mog bagi ottu de asé dura duri giyé goi. Tóile Rohingyar support olla buli ere, e Mog bagi gorédde en hoó de ba. Hotá buzón né? Te yar baade Mog bagi hín goillé yó ar dhahottú de asé Rohingyare zin duk der, Rohingyar de asé aza bon gorí felaiyé, Rohingyar de asé hána fina bon gorí felaiyé. Hín aijjó kúli no de. Toi eçe hoó de hondilla, activist bái hoó de hondilla, bana Rohingya, Rohingya hoire mane hók mari de yián no, yián baade yó Rohingyar de asé tuáñra zin hók ókkol hári loi felaiyó, furafuri hók. Rohingya uggwá Arkanot dui nombor majority hísabe Rohingyar hók zin, furafuri hók accíl zin hári loi, in furafuri diya foribo, diya foitto, en hoire hoi de. Te yián hono Mogottú, Mog bagittú de asé, mosjid yián kúli dom en hoire hono diye de no. Buijjó né? Duniyar support olla, Rohingyar support olla, Mog bagir moksod hásil goríbolla buli ere yián kúli diye de. Héndilla buza zar, buijjó né? Toi Rohingyar activist zenno hoiye, híba kúb cúndor gorí hoiye hotá yián. Bana sirif Rohingya, Rohingya hoi magedde no, Rohingya uggwá Arkanor zominor maze dui nombor majority koum. Tuáñra zin hók ókkol hári loi felaiyó, ítarattú accíl de hók yián. Yián piyewa hók yián diya foribo, furafuri hók yián diya foitto, diya foribo en hoó de. Buijjó né? Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.